Tuchun caan hi Daniel cauk prophet lakah my major prophet pakhat a simi Daniel cauk in thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. Daniel a ngan paruk a hme pahra khan ka rak rel lai. Daniel cu nawlbia cu chuah a si cang ti a theih tikah a inn ah a lawi. A inn khan cung dot ah khan Jerusalem lei hoih in thlalangawng pathum an um. Khika ah khan a tuah tawn phung a si zungzal bantukin a khuk aa bil i nikhat ah voi thum lengmang thla a cam i Pathian kha a thangṭhat. Tuchun caan ah thawngṭha kan i ruah dingmi hi kan tuah phung, kan tuah kel zeidah an si? Hlonh awk a um maw? Tuah kel ah i chiah awk a thar a um maw? Ti hi tuzing caan ah ruah dingin kan sawm hna. Daniel dal khatnak in dal thumnak tiang hi dal ruknak tiang hi tuchun i thawngṭha ka chim dingmi hi si lai. Hi chan lio hi chanchia a rak si ve. Daniel chan lio hi. Judah miphun an siangpahrang Jehoiakim an timi pa nih a rak uk hna i kum thum a bawi kum a si lio bakah Nebuchadnezzar le a ralhrang pawl misual pawl nih Judah miphun cu an rak tuk hna i an rak thah hna i an rak nawn hna i mifim deuh tiah an ruahmi cathiam deuh tiah an ruahmi Babylon ram caah san a tlai lai tiah an ruahmi minung hna kha zeimawzat an ram ah an rak tlaih hna. Cu ahcun Daniel hi a rak i tel ve. Daniel a rak i tel ve i Daniel le a hawile hna cu zeitindah siangpahrang nih nawl a chuah tiah cun siangpahrang inn chungah rian ṭuan dingin training nan pek hna lai tiah a ti. Cu an training kai ding caan cu kum thum a si lai a ti. Kum thum chung nan pek hna lai i siangpahrang inn i din eimi rawl thawthaw sa le zu he nan cianh hna lai tiah a rak ti. Cu lawng si loin an min zong kha a rak thlen dih hna i Babylon min Judah i an rak i kenmi an chuahka i an nu le an pa nih sullam nei te min an bunhmi hna cu lakpiak ti loin Babylon an phak hnu in Persia an phak hnu in min an rak pek hna. Min kha an min an thlenpiak hna i sal an tannak an ram nih an sining an identity vialte an thlen hnik. Pakhat ah an duhmi hmun ah si loin an hruainak hna ram ah an umter hna. Pahnihnak ah an duhmi an i thimmi rawl si loin siangpahrang nih ei hna seh a timi rawl in i cianh u tiah an ti hna. Pathumnak ah an huammi rian si loin fialmi rian an ṭuanter hna. A palinak ah an min an thlenpiak hna. Cu tikah cun Daniel le a hawile nih cun zeitindah an ti tiah cun Siangpahrang Nebuchadnezzar nih a pekmi hna ti le rawl ei ding a timi hna kha ei loin an ei kel a simi rawl thiangmi tisik an hnah le ti kan ding lai tiah an rak ti. Siangpahrang nawlbuar cu thih tlak in dantat khawh a si. Thihnak tiang dan pek khawh a si nain Daniel le a hawile hna nih hin an pum cu siangpahrang nawlbia ruangah an i thurhter duh lo ti kha fiang ten Baibal ca kan hmuh. Hi caan har lio hi an zoh lengmang tikah a cheukhat caṭialtu nih cun hi uknak ṭhalo, sining ṭhalo hi zei bantuk caan he dah an tahchunh tiah cun a muih lio caan. Hi Judah miphun caah mui a tlun caan, zan mui a tlun caan a si tiah an ti. Culawng siloin Exodus cauk kan zoh tikah Exodus dal khat caang hlei ngai in caang hlei sarih ah zei bantuk dah a rak tlung ve tiah cun Israel mi hna cu an nunnak ah chummui a rak tlung ve an rak tong ve. Egypt siangpahrang Pharaoh nih Israel mi hna hi an karh tuk i kan ram ah sal an karh tuk caah nikhat khat ahcun an ṭhawng lai i cucaah pa a simi ngakchia paohpaoh cu an chuah tikah nurse pawl nih a nung lo tiah nan ti lai i nan thah dih hna lai tiah nawl a rak pek ve hna. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi tuna piuh siamah te pahnih nih cun siangpahrang nakin a lian a ngan deuhmi Bawipa kha a mithmai an zoh deuh caah siangpahrang nawl cu an buar i fapa le pawl cu nunnak an rak pek hna. An nun an rak chanhchuah hna, an rak khamh hna. Siangpahrang nih a duh ahcun a thah khawh hna nain an rian cu mi nunnak khamh rian pei a si cu. Nau zeihmanh sualnak a nei lomi ngakchia bawhkeuh thah kha an rian a si lo kha an i fian tuk caah siangpahrang nawl an rak buar ve ti kha kan hmuh. Dawtmi hna, thil ṭha a tuah kelmi hna caah cun muih caan a phak chung zongah thil ṭha tuah lo kha an nun ah siarem lo. An nun nih thil ṭha tuah kha a hlam. Daniel le a hawile hna nunnak zongah siangpahrang nih an min zong a thlen dih hna, an biaknak zong thlen ai tim. Khattelei kan chim a si ahcun Judaism, Judah miphun sinak in Babylonization a tuah hna. Babylon siter a timh hna. An sining kha thlen dih an i ti ai tim siangpahrang hi an identity vialte kha lak dih ai tim. Sihmanhsehlaw Daniel le a hawile cu Pathian an kaltak hlei maw ti an kaltak hlei lo. An din eimi ti le rawl a thiangmi kha an ei i siangpahrang nih a thurhhnawmhnak hna zu le sa in an i nuam hlei lo. An tuah kel kha an tuah. Faro siangpahrang pa nih hetchet tiah hremnak tangah chia ve ko hna hmanh selaw tuna piuh sayamah te pahnih nih cun Moses le midang ngakchia pa pawl Israel mi hna an ngakchia hna an nunnak khamhnak ding caah an thiamnak cu an hman i an tuah kelmi rian an ṭuan i mi nunnak an khamh. COVID-19 in Laimi pastor ṭhaṭha keimah i ka classmate hrimhrim minung tampi ka sianginn kai ṭi hawi zong minung tampi an nunnak an kan liam tak tikah mi tampi nih cun Pathian chiatserhnak a si tiah a au ngammi kan um. Zei ruangah dah an thih? Ka hal u law kei cu kan leh dingmi hna cu ya an thih lai lo. An tuah kel rian ṭha pei an tuah peng cu. Zawtnak an ṭih ve ko. Thih ding an ṭih tuk ve ko nain mithi a um tikah vui lo awk a ṭha lo cu teh. An tuah kelmi rian ṭha an ṭuannak nih an nunnak vialte a laknak si ko lo maw? Tuah kel tuah kel rian an ṭuanmi hi zeitluk in dah ai dawh. An nunnak a va dih dongh ding hmanh khi an i ruat ko nain an theih ko bu in midang nunnak kha an bawmh hna. Nizan ah kan sian lomi kan bochan tuk te dingmi tiah Thantlang lei mi paohpaoh nih cun kan i zohchunmi kan pastor Cung Biak Hum pastor Biak Kolh a nunnak a dih. Hechet tiah kan ṭah, kan ngaih a chiat tuknak ah hin kan umnak cio kan rak ṭah. Zei ruangah hme na kal ti tiang zong hin kan ṭahnak ah hin kan ṭah. Sihmanhsehlaw a tuah a tawnmi midang bawmh kha ṭuan lo dingin a nunnak ah a celh lo ti hi fiang tein a langmi si. Pastor a si, mino a si. Mi zei khi dah inn ah Chuak kho loin a va um hnga ti a ruah ah a nunnak nih thil ṭha tuah ding kha zeihmanh nih a kham kho lo. Upatnak sangpi kan in pek Pastor Biak Kal. Na thlarau dai tein i dim hram tiah hika hmun hin na chungkhar ca zong thla kan cam. Tuah kel timi rian hi a fawi lomi si dawtmi hna. Caan tampi ahcun Daniel le a hawile dirhmun ah khan Laimi tampi si usih law kan ei kelmi rawl ei kha kan i harh men lai. Zu le sa he tu tawk in nuamhnak a um ko lio ah kan ei kelmi rawl ti sik an hna le ti din kha kan i thim kho ve lai maw? Kan i thim kho ve lai maw? Nu le hna Nihin ni tiang kan rianṭuannak ah kan tuah kel a si lo tiah ti lo tein kan rampi van bawmhchanhnak ding caah kan miphun a ṭap a hrammi hna bawmhchanhnak ding caah tiah nan hruaitu te nih zei kan ti hnga van ṭang ko rih u tiah kan in ti hna tikah nan kan el siang lo. Nan tuah kel lo a simi kha nan i hne i cucu tuah kel bantukin nan kan cohlanmi hi Bawipa ram caah a si. Zeitluk in dah a sunglawi. Kan i lawm tuk hringhran. Nanmah ṭuannak thawngin hi vialte a herhnak hmun ah kan kuat khawhmi a si. Hi vialte a rawl ṭammi hna rawl kan pek khawhmi a si. Kan fa kan nau le hna khi zoh ko hna hmanh u. Ralram an tu, ral an tu, phanat he ral an tu. Ka nunnak nih a celh bak lomi khi an phanat ka zoh ah khan ka nunnak nih a celh bak lo. US ah kan kiden chiahnak khi von i zoh hmanh u. Chiah cawk loin kan nei hna cu mu. Walking shoes te hmanh an i cawk kho lo. Cawk ding zong um, um rua lo. Kan fale cu cuticun ralram ah an kal. Kan fale cu ralram ah an kal. Kan tuah kel a simi kan tuah rih hna lai. Kan tuah kel tam deuh in Bawipa nih tuah ding ah rian a kan fial. A dot hnihnak ah dal hnihnak kan zoh a si ahcun Daniel cauk ah hin zeidah kan hmuh khawh tiah cun cu uktu ṭhalo pa Nebuchadnezzar cu mang a man. Mang a man i a sual ve ning cu a mifim vialte le Khaldi miphun pawl mifim ah ai chiahmi amah ruahnak a petu ding a mifim vialte kha a auhter hna i cu mang cu ka man ka mang a sullam ka chim u ti si loin a mang a manhmi kha a hal hna. Cu lawng si loin sullam a chimter hna. Hohmanh nan chim kho ti lo. Cu tikah zeidah a tuah hoi tiah cun Daniel dal hnihnak cang 13 nan rel ahcun nan hmuh lai. Mifim vialte cu thah dih awk an si lai tiah nawlbia chuah hoi. Ram hruaitu hrut, ram hruaitu ṭhalo an chuah paohpaoh ah an ral hmasa bikmi hna hi mifim an si. Kawlram lawng ah kan tonmi si lo, hi chan lio ah hin a rak um cangmi si. Cucaah cun dakaw Dr. Zaw Wei Su te hna ting zaleng in voikhat surgery an tuah ah an ngahmi uknak ṭhalo doh ah ai thawh khi. Nawlbia cu a chuah i Daniel le a hawile hna zong kha thah awk i va lak awkah mi an thlah hna. Mifim an si, mithiam an si ve caah Daniel le a hawile zong cu thah dingin lak awkah siangpahrang ṭhalo pa nih khan a fial hna ti si. Khatlei kam in uktu ṭhalo nih an kan uk paohpaoh ah uktu ṭhalo nih hmunhma an lak tik paoh ah power abuse a um zungzal. Cun hi pa hi zeidah a cawn i zeidah a thiam timi nakin zeidah a herh i zeidah ka ṭuanter lai timi ah khan a si zungzal. Mifim upat an tong bal lo i mifim kha an fimnak ah chiah an si bal lo i miṭha hi mifim he harnak pek hmasa zungzal an si. Anmah an um ahcun fawi tein an kan doh khawh lai ti an phan caah thah hmasa zungzalmi zong mifim cathiam hna hi an si. Cu siangpahrang ṭhalo pa nih cun Daniel le a hawile pawl hi thah ve dingin nawl a chuah. Zeitluk mi ṭhalo dah a si. Hi siangpahrang a lungput kan zoh tikah amah duhnak a tlinter lomi, amah duhnak a tuah lomi paohpaoh cu an nunnak lakpiak kha atu bantuk i meithal i hei kah men kha atu bantuk i misual lomi inn mei va khangh piak kha zei ah an rel fam lo cu te uktu ṭhalo nih cun an zia pei si cu. Anmah lungti riamhnak men lawng kha a tuaktu an si. Vulei cungah a ṭhalo bik ko tiah an timi Hitler nak hin an ṭha lo deuh ve men lai tiah ka ruah. Hitler cu zei a va si zongah miphun dang sin tal ah a va si deuh. Mah le mah miphun, mah ram chung a ummi minung cung i hi tluk ṭhat lo hi cu vulei cungah a ṭhalo bikmi Hitler hnakin kan ṭha lo deuh cang rua ti hi ka hmuhmi a si. Miṭhalo tuk kong pa kong Hitler kong a ṭialtu pa Patricia timi pa Patricia nu a si i Bureau timi nu nih hin zeidah a ṭial tiah cun Hitler cu a ti. A minung pawl a cawnpiak hna tikah hin Judah miphun fimthiamnak lei ah an ṭhangcho timi le Judah miphun zeidang lei ah an ṭhangcho an thiam timi hi cu Germany miphun caah cun ṭihnung tuk a si i vanchiatnak a si i rul sivai tluk in thawngpang chia a si ti kha an thi chungah a rak ronh hna ti. Judah miphun science lei ah an sang ei, thiamnak lei ah an ṭhawng ei ti kha cu an hrang ahcun bad news taktak khi a si tiah rul sivai chia tluk in an hrang ah hin sivai chia a si tiah a rak cawnpiak hna ti. Cucu Nebuchadnezzar i a lungput zong a si ve. A mifim mi hna zeitluk i an va fim zongah zeitluk i an va cawn zongah amah lungdi riam lakin amang an leh khawh lo tikah that u tiah a ti hna i a ming a chuah ko. Daniel nih zeidah a tuah tiah cun Bawipa sinah thla a cam i minung mifim mah vialte thahnak dingnak cha cun tiah keimah tal hi Bawipa nih fimnak a ka pek ahcun hi mang hi ka leh khawh ko hnga dawkaw tiah Bawipa sinah thla a cam. Thla a cam i siangpahrang sinah cun a kal i na mang cu Bawipa nih hitihin a ka chim tiah a va lehpiak. Kha lio ah khan a lungtong ningin rak lehpiak hlah sehlaw Daniel kha a thi ding a si. Sihmanhsehlaw mifim vialte aiawh in Daniel nih siangpahrang cu a hmai ah va chuah in thihnak hmanh va si sehlaw a hawile caah nunnak pek ding ai tim. A hawile caah ralṭha tein cu siangpahrang ṭhalo pa cu va doh dingah hmaisuang in Daniel cu a kal ti hi kan hmuh khawh. Dawtmi nu le pa u le nau le hna, kan hawile, kan u le hna, kan nau le hna, PDF minung tampi hna, CDF minung tampi hna hi nihin ni caan ah rawl thaw te rawl lum te chuan i a hleice in kan fale kum 20 he hlam minung tete PDF CDF minung tete nu le pa ṭang ah ai hnauh a thawt siling mi kan fale tete inn i rawl chuan hmanh ah hi hi cu ka nu a thaw lo ka duh lo hi hi lawng ka duh a timi kan fale tete kan ram a kangh a kangh cuahmah mi an zoh khawh lo ca dakaw Daniel bantukin kan thih ahcun thi ko usih kanmah nih kan kham lo ahcun hi uknak ṭhalo hi zeitindah kan tei khawh lai an ti hmaifong in an kan kal kanh cu an nunnak hi an ui tuk ve ko dakaw nangmah le keimah kan kut te thim nih a kan chut hmanh ah kan celh lo hi mu Fadawt dawt te le fa hna meithal zong a hmu bal lomi, a tawng bal lomi kan fale hna ramlak ah harsatnak tampi he a kum kum in kum 60 in kum 70 chung rak renh cangmi ralkap ṭhalo do an i timh tikah hin kiden zong an nei lo dawtmi hna phanna a he an kal. Bawipa nih in umpi ko hna seh ti tiang lawng maw tu tiang ah hin kan ti peng rih lai. An ca tampi kan ṭuan. Kan angki leng kan phoih cang. Kan angki chung tiang a herh ahcun kan phoih piak hna rih a hau ti zong kha hika hmun in nulepa hna chim ka duh. Daniel cu a va kal i Bawipa nih a umpi i teinak a hmuh tikah minung vialte a thi dingmi vialte mifim vialte cu Daniel nih a khamh dih hna. Dawtmi hna. Daniel nih a khamh dih hna. Minang, midang nunnak khamhnak ding caah le kan ram te kanmah ta a simi lak ṭhannak ding caah nunnak ai pemi kan fa kan nau le vialte hna hi upatnak a sang bik pek lo kan ṭha lo. Hong Kong ah MTH ka rak kai lio ah hin Theology subject ka rak lakmi ah paper pakhat ka rak ṭial i zeidah ka rak ṭial tiah cun Theology of Aliens in Chinland ti ka rak ṭial. Laitlang cu Lairam cu Laimi ta a si ko nain kan pawngkam minung hna nih Kawl hna nih khual ah an kan zoh i kan ram ciacia kan um nain khual kan si timi article ka rak ṭial. Nihin chun ah cu khual dirhmun ah a kan chiami miṭhalo hna kut in kan luat khawh nak ding caah Daniel bantuk miralṭha tampi kan herh hna bantukin cu Daniel a dir khawhnak hnga ding caah a support tu cu kan fale an dir khawhnak hnga ding caah hnulei in thazaang a petu minung tampi kan herh. Thlacamtu nih thla kan cam lai i a ṭuan khomi nih kan ṭuan lai i oṭhi zong kan in hnek hna lai i bil pakhat bantuk i kan i ruah lo ahcun kan ram kan chanh kho lai lo. Dawtmi hna, nihin ni caan ah hin CBC USA Nubu Sunday a si ko nain atu zongah nan hmai i ka dir cuahmah zongah ka mitthlam i a cuangmi hi sianginn sang a si peng. Meidap i ai cangmi kan sang le kan zawl kan inn le kan lo ka ruah ah nu kong chim kai tim lonak hi a si. Pathumnak ah suimilam a ser ṭhan. Suimilam a ser i music aw le ring awn thawn theih tik poah ah khan cu suimilam cu nan kun lai i nan biak lai ti si hoi. Religious oppression a si hoi. Biaknak lei in a ṭin a ṭama in an duh zong duh lo zongah anmah biaknak kha biakter a si. Daniel nih cun Daniel le a hawile nih cun zei an ti Daniel a nunnak ah ai dawh tukmi i cawn tlak a si tiah ka ruahmi nikhat ah voi thum Jerusalem lei a hoi i thla a cam tawn zungzal bantukin Daniel cu thla a cam a ti. Voi zeizat dah nikhat ah nang Bawipa ca Bawipa sinah thla kan cam. Kan ram a rawh hlan ah kan ram a kangh hlan ah mitthli tlak hlan ah voi hnih thla na cam a si ahcun voi li cam caan a si. Daniel cu a tuah tawn bantukin nikhat voi thum thlacam kha an fial ruangah a tuahmi si lo. A lifestyle a si cang. A kal i thlacam a ti. Cu ahcun zeitindah ti tiah cun Daniel dal thum cang 18 ah a kan khamh lo hmanh ah kan Pathian nih cun a kan khamh lo hmanh ah nan Pathian sermi cu kan bia hlei lai lo i na phunmi milam hmai zongah cun kan kun hlei lai lo ti kha Bawipa nangmah nih hngal ko tiah an ti. Ralṭha taktak. taktak in Bawipa hmai an dir. Cucaah cun a tawinak in chim usih law midang mei an khanghnak hna mei hmanh ah si loin let sarih in cu mei cu thing an tuat i Daniel a hawile cu an khangh hna. Pathian hi a nungmi a rak si hrimhrimnak cu mei i a von peihtu hna kha mei nih a liah hna i an thi cu. Sihmanhsehlaw Daniel le a hawile cu Bawipa nih mei chungah a umpi hna. Mei chungah a umpi hna lawng si loin an von chuah hna tikah meihawh zong an nam lo i an samfa fak khat zong a kangh hna lo ti si. Kan Pathian hi a nungmi a si. Kan Pathian hi a nungmi a si. Cu thil vialte a tuah khotu cu ahodah a si hnga? Minung sinak in cun a um lo cu te. Dawtmi hna, kan biakinn an kan hrawhpiak dih. An kan khuaipiak dih, kan Bible ca zong an kan thlehpiak dih Laitlang ah nihin ni ah. Ralkap ihnak ah an hman i kan biaknak cu an thurhhnawmh i an duh paoh tuahnak ah an hman. Nan tha chia hlah u. An hrawh khawhmi cu material lawng a si, thilri lawng a si. An hrawh khawh lomi kha an i theih lo, an hrawh khawh lomi cu. Bawipa he kan thinlung ah fek te kan i pehtlaihnak Pathian fale kan sinak, Bawipa thimmi fale kan sinak hi ralkap nih an hrawk kho lo. Meithal nih a kap kho lo. Zeihmanh nih a rawk kho lo cucu. An duh chungin an kan hrawh. Bawipa nih a caan a za a ti tikah cun kan remh ṭhan te hna lai. Chan tampi ah ka vuivai. Bawipa, zei ruangah dah kanmah CBC USA nubu rianṭuantu kan si lio celngel ah kan ram ah hi tluk lawmmam in harsatnak le fahnak hi na kan tuarter. Kan celh ṭung lo. Ziah a ṭhawng deuhmi le rianṭuan kho deuhmi an si lio ah Bawipa hi thil hi na canter lo ti hi voi tam tuk Bawipa hmai ah ka hrum ai ve tawn. Zarh hnih ah tlawm bik voi khat paoh hi meeting kan tuah. Zeiti tal in kan bawm kho hna hnga maw? A rawlṭam tukmi hna an um sual hnga maw? Kan theih lomi hna an um sual hnga maw? Kan ti kan tuak. Zoom meeting kan ṭhut tuknak ah ka fahniang te hi kum sarih dengmang minung si i sianginn a lawi hin amah he caan hman hi a duh. Caan ka pek khawh lo tikah a ka timi cu nunu Zoom ah hin maw forever hin na ṭhut cang lai a ka ti. Ka lung cu ṭha lo nain ka fa nang cu ka pawng ah na um kan dawtnak hi nai hlat lo. Sihmanhsehlaw nangmah bantukin dawt a haumi tam tuk an um mah caah khan rian ka ṭuan tiah hin ka hnemh tawn. Ka chim duhmi cu kan nih te hna kha cu chim tlak a si lo, kha ṭukṭak lawng kha kan tuah khawhmi si. Sihmanhsehlaw kai ruah ṭhanmi cu Bawipa nih an in khawh lai, an tuar khawh lai ti a kan zumh caah kan liang cungah hi rian hi a chiahmi si ti hi a donghnak ah kai hnemhnak a si. Dawtmi hna, kan chan ah hi thil ṭhalo ai ton hi Bawipa nih aw kan ṭuan khawh lo ding a simi hi a kan pekmi si lai lo. A ṭuan kho ding in thazaang an pek hna caah a si hi. Nan thazaang ṭhawnter hram u, nan thazaang cahter hram u. Polycarp timi pa cu Rom cozah uktu hna nih na biaknak hlawh na hlawt lo ahcun kan in thah lai hi tiah an ti tikah a timi cu kum 80 le kum ruk chung a rian ka ṭuan cangmi Bawipa nih hin ka cungah ṭhat lonak zeihmanh a tuah bal lo ti. Ka cungah ṭhat lonak zeihmanh a tuah bal lo. Cu bantuk Pathian cu zeitindah ka hlawt khawh hnga i cu bantuk Pathian cu zeitindah ka kaltak khawh hnga? Amah cu a ka khamhtu le ka siangpahrang a si a ti. An thah, a nunnak a thi. An kan hrawhpiak khawhmi biakinn ah khan Pathian he kan i pehtlaihnak a um lo. An kan hrawhpiak khawhmi kan ṭhutdan ah kan pulpit ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak a um lo. Bawipa cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan cohlannak kan nunnak hi zeitik hmanh ah a nun chung paohpaoh ahcun cu zumhnak cu ralkap nih a kah khawh lomi zumhnak kha hrawk hna hlah seh. Kan caan zong a dih pah i siathlang nih nazi pathum tiang a ti minute panga a um i cucaah a tlangpi in kan kawm a si ahcun Daniel a nunnak ah a tuah kel a simi kha a tuah i Siangpahrang nih zeitluk hmanh in rawl thaw le rawl ṭha le zu thaw pe ko hmanhsehlaw cu vialte cun ai thurhhnawmhter lo. Siangpahrang nih a miphun sinak thlau dingin a min zong thleng ko hmanhsehlaw a nunnak ah amah le amah kha Pathian thimmi miphun a si kha zeitik hmanh ah ai philh lo. Cucu a pakhatnak tuchun i Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Dot hnihnak i tuchun i Bible nih a kan cawnpiakmi cu amah te lawng luat kho ding a si nain Daniel nih mifim vialte thahnak in siangpahrang thinhunnak in an luat khawh nakhnga ding caah siangpahrang pa sinah cun a kal i Bawipa sinah thla a cam hnuah cu a mang cu a va lehpiak i mifim vialte an nunnak a khamh dih hna. Cucaah cun amah cu a rian ya-ṭhu an ṭuter i a rian kha a reng an kaiter i mifim vialte hruaitu ah an chiah. Kan fale hna hi hmaisuang a kalmi hna hi nunnak pahnih an neih caah a si lo. Nunnak pakhat te lawng an neih ve. Nangmah le keimah nih kan nunnak kan sian lo tluk hin an siang ve lo. An nu le an pa ca zongah an dawt cukmak mi an fahniang le hna an si. Sihmanhsehlaw an kalmi cu Daniel bantukin an mipi hna le an ram nunnak chuah ding caah a si. Khual bantukin kan ram ciacia a kan tuahtu miṭhalo hna kut in kan luat khawh nakhnga ca ding caah a si. Dirpi hna usih, ṭangṭi hna usih. Annih soprano a satu an si i bass, alto, tenor a satu hi nannih kannih kan si. Pathumnak le a donghnak ah biaknak kan biaknak a lenglei thil an kan hrawhpiak khawhmi tampi a um. Daniel zong mi ramdang ah a biaknak hrawhpiak an rak i tim ve. Sinain Pathian he ai pehtlaihnak a fekmi cu a nun chung paoh cu hrawhpiak khawh a si lo. Kan i pehtlaihnak Bawipa he kan i pehtlaihnak fehter chin usih. Ralkap nih hrawh khawhmi a si lomi, ralkap nih thah khawhmi a si lomi, Bawipa kan miphun a thimtu le a kan khamhtu kan lei a ṭan ahcun hi ral hin kan luat ko lai. A donghnak ahcun Daniel cu fahnak tampi a in hnuah mei sa zong an thlak hnuah Bawipa nih a khamh i dal thum caang 20 le caang riat in caang 20 le caang kua na rel a si ahcun a rian zong an kaiter tiah kan hmuh. Bawipa kan sinah ai tel ko. Bawipa nih a kan ṭanpi ko a si ahcun aho nih cun dah a kan tei khawh lai? Bawipa nih teinak kan pe ko seh. Kan zapi te cungah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram seh.